W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Bracia i siostry, dzisiaj gościmi w naszej parafii, za chwilę będzie ich przywitał ksiądz proboszcz, 93 bracia z Amazonii, z Belenu i okolicy. Bracia, którzy mieli ogromne trudności. Wielu z nich są bardzo ubodzy. Pochodzą naprawdę z sytuacji dla nas nawet niewyobrażalne. I nakładali ogromne trudy, aby zbierać pieniędzy, aby się dostać do naszego kraju, aby się spotykać z wiarą, z Piotrem. I dlatego teraz proszę was, byście przyjęli ich jako dowód wiary, jako świadectwo wiary, jako ludzi, którzy naprawdę słabi jak my pokładają swoją nadzieję w Jezusie Chrystusie, szukają Go. Do takiego stopnia poświęcić środków ogromnych, aby przyjechać na tę stronę świata, aby umocnić wiarę. Eu queria convidar agora os irmãos de Belém que entrem, trazendo consigo o seu testemunho de fé, abrindo essa peregrinação. Ponownie Was witam w naszej parafii. Pierwszym pobytu w Niepokalanowie, gdzieście spotkali ślad naszego wielkiego męczennika. Wyjątkowego świadka wiary, który oddał życie za brata. Życzymy Wam, żebyście tutaj w naszej ojczyźnie czuli się jak najlepiej. Fazemos votos de que vocês na nossa terra se sintam bem. By ta pielgrzymka umocniła Waszą wiarę. E que essa peregrinação fortifique a nossa fé.
każdy z was powołanie, jakie Pan Bóg dla was przewidział. Para que cada de vocês possa encontrar e amar a vocação que Deus previu para cada de vocês. A my czerpiemy z waszego świadectwa wiary, E nós nos alimentamos do testemunho de fé que vocês trazem hoje consigo. że z tak wielkim trudem podjęliście tę pielgrzymkę. Que com tanta dificuldade decidistes partir em peregrinação. Ale wiara zawsze pomnaża się, gdy jest wyznawana i przekazywana. A fé se multiplica quando ela é vivida e apresentada e anunciada. Wy umacniacie nas swoją obecnością. A presença de vocês aqui nos fortalece. Za to serdecznie dziękujemy. Por isso agradecemos de coração a presença de vocês aqui hoje. Przywitajcie Chowacją. Oczywiście musicie zrozumieć, że z nami na całej mszy nie będą. Vocês precisam entender que eles não vão estar conosco em toda a missa, porque Żeby wybaczyć, bo byli na Eucharystii z nami, byli wczoraj. Prawie do północy to trwało. quase até meia-noite Dzisiaj nie Pokalanów. e hoje estiveram Przed nimi są następne dni pielgrzymki. Jeszcze w Warszawie będą przez 2 dni. um dia exausto. Dlatego podziękujemy za obecność i życzymy im też dobrej nocy i do zobaczenia jeszcze tutaj w naszej parafii. Prosimy też o krótkie świadectwo z naszej strony. Agora vamos ter a possibilidade de dar pequenos testemunhos e a proximidade abyście o chão. Uma vez ona była słowa do swojego życia. Oni przeszli milczeli przez nasze zgromadzenie. Więc proszę, byście słuchali, aby się starał pomóc. Boa noite. Dobry wieczór. Me chamo Mauro, minha esposa, To jest moja żona Angélica. Angélica. Primeiramente, gostaríamos de manifestar nosso profundo agradecimento pela vossa acolhida. Na początku chcielibyśmy wyrazić naszą wdzięczność za waszą gościnność. Para nós estarmos aqui hoje, como peregrinos para esta Jornada Mundial da Juventude, Dla nas być dzisiaj pielgrzymami na Dniu Światowym Młodzieży foi verdadeiramente milagre da Virgem Maria. to był cud Dziewicy Marii. E nos alegramos também ontem, I nos radowaliśmy się wczoraj, quando aqui ao lado vimos a Virgem de Aparecida, que é a padroeira do Brasil. kiedy widzieliśmy Dziewicy Marii z Aparecydy w naszym kościele, która jest patronką Brazylii, Confirmando que ela estava preparando tudo para estarmos aqui. potwierdziło nam to, że ona przygotowała wszystko, abyśmy mogli tutaj się dostać. Somos de uma região do Brasil, Jesteśmy z pewnego regionu w Brazylii, a região norte, na Amazônia, północna Amazonia, onde a pobreza é muito grande. gdzie ubóstwo jest potworne. E estarmos aqui em 93 peregrinos I być tutaj w liczbie 93 pielgrzymów foi verdadeiramente milagre do Senhor. to cud Pana Boga. Muitas dificuldades, Wiele trudów mieliśmy, muitos problemas com relação a conseguir o dinheiro necessário, problemy, aby odzyskać te pieniądze, mas sobretudo a graça de Deus agindo na vida de cada desses jovens. ale widzieliśmy, jak łaska Pana Boga działała w życiu każdej z tych młodych, którzy tutaj widzicie. E estamos aqui abertos a fazer a vontade do Senhor, Jesteśmy tutaj otwarci, aby sobie pełnić wolę Bożą, que se manifesta também która się objawia również nos sofrimentos, poprzez cierpienie, nas precariedades, kruchości, porque Ele é um Pai providente. ale On jest Ojcem opatrznościowym. É o que nós, como esposo e família em missão na Amazônia, My jesteśmy rodziną na misję w Amazonii i my tego doświadczamy. temos experimentado todos os dias. Doświadczeni codziennie. Já fazem 15 anos que estamos na missão. Od 15 lat zostawiliśmy nasze domy z naszymi dziećmi, Ter deixado o trabalho, seguranças humanas, zostawiliśmy pracę,
tirado a alegria de viver junto com os pobres, ale Pan Bóg nam daje tą radość życia pośród ubogich, juntamente com nossos 8 filhos. wraz z naszymi 8 dzieci. Agradecemos mais uma vez a vossa acolhida Jeszcze raz dziękujemy Waszą gościnność e que a nossa estadia aqui i niech nasz pobyt tutaj seja também para vocês um sinal da passagem de Cristo. będzie również znakiem przejścia samego Chrystusa. E nós somos testemunhas hoje Bo przychodzimy tutaj do Was z tym świadectwem, é que Deus se lembra sempre de coração pobre, humilhado e angustiado. że Pan Bóg pamięta zawsze o tych, którzy mają pokorne i skruszone serce, którzy przychodzi przez trudności. Temos experimentado que Deus nos ama Doświadczyliśmy to, że Bóg nas kocha e que também vos ama. i z pewnością kocha również i Was. Obrigado. Dziękuję. Chamo Isabela, Mam na imię Izabela. tenho 2 irmãs, moro com meus pais, Mam 2 siostry, mieszkam z rodzicami. estou há 5 anos na comunidade, Od 5 lat należę do wspólnoty nawet komunalnej. tenho 24 anos de idade. Mam 24 lata. A princípio, quando soube da jornada aqui na Polônia, Na początku, kiedy dowiedziałem się o Światowej Młodzieży w Polsce, fiquei muito animada em vir. byłem zachwycony, że mogę uczestniczyć. Porém, logo olhei para a minha pobreza, a minha condição e havia desistido. Ale patrząc na moje ubóstwo, na to, że jestem ekstremalnie biedna, zrezygnowałem. Porque olhei para mim mesma e esqueci de olhar para Deus. Popatrzyłem na siebie, zapomniałem o tym patrzeć na Boga. Mas Ele é tão misericordioso e me ama que despertou em mim novamente esse desejo Ale On jest do takiego stopnia miłosierny, do tego stopnia mnie kocha, że położył we mnie to pragnienie. e me tirou do comodismo. Wyszłem z mojego wygodnictwa. Quando eu verdadeiramente dei o meu sim, aceitei todo o trabalho, To powiedziałem tak Panu Bogu, zacząłem pracować poważnie. pude também ajudar outros jovens da minha comunidade, I udało mi się nawet pomagać inne dziewczyny ze wspólnoty do tutejszego stanu. porque muitas vezes pelo trabalho, cansaço, sol, chuva, I tam z powodu zmęczenia, nieustanny deszcz i potworne słońce, muitos queriam desistir e sempre pude ajudar dando ânimo, coragem, vamos, não desistam. wielu z nich chciał zrezygnować, a ja po prostu ich popchałam do przodu, aby jednak walczyli i próbowali. E me alegra de ver as minhas irmãs de comunidade aqui. I raduję się bardzo, widząc te siostry ze wspólnoty tutaj razem ze mną. A minha família é pobre, Moja rodzina jest bardzo uboga, não tenho bom trabalho nie mamy pracy, e Deus me ajudou. ale Bóg dokonał to. Realizou um grande milagre. Wielki cud. Vim com a minha irmã, Jestem siostrą nawet. duas pessoas da minha família. Deus trouxe para que nós possamos também levar aos nossos familiares, nossos amigos, a todos que nos ajudaram, a confirmação de que Deus existe. Ja myślę, że od nas tutaj prosimy, byśmy nabierali siłę i wrócili z tym świadectwem do naszych przyjaciół, do tych, którzy nam pomagali, że Bóg naprawdę istnieje. Que Ele faz tudo por nós, por mais que não mereçamos. Że mimo to, że nie zasługujemy, Bóg wszystko czyni dla nas. Estou feliz pela acolhida, por tudo que já vi. Jestem szczęśliwa, przeszczęśliwa za gościnność, za to wszystko, co już widziałem. Estarei rezando por vocês. I obiecuję, że będę za Was się modlić. Para estarem aqui, Aby być tutaj, muitos desses jovens wielu spośród tych młodych renunciaram por 2 anos ou mais przez w ciągu 2 lat albo więcej wyrzekli się, a
comprar uma roupa, kupić ubranie, a comprar celular, wyrzekli się komórki, a tomar sorvete, wyrzekli się jedzenia lody. ou seja, fizeram muitas renúncias. Trzeba było robić wiele wyrzeczeń, aby móc nas wydać. Agora estamos experimentando A teraz doświadczamy, que tudo isso foi nada że to wszystko, co myśmy wyrzekali się, to było nic diante do que Deus já tem nos proporcionado. w porównaniu z tym, co Pan już nam dał. Muito obrigado pelo testemunho de vocês. Estão liberados para descansar. Nós seguimos com a missa e nos vemos amanhã aqui às 8h30. Sim? Dziękujemy bardzo za ich świadectwo. Dla mnie jest też przepiękne, nie? Że w takim krótkim czasie mogę Wam pokazać tyle ludzi z miejsca, gdzie Bóg mnie wysyłał na misję. Ja nic takiego nie planowałem. Dzięki gościnności proboszcza i bracia ze wspólnoty możemy tego doświadczyć, bo mieszkają po dobrych braci. W moim sercu jest jeden wielki bałagan. Ja już nie wiem, co ja czuję, co ja rozumiem. Mam okazję być z Wami, nie? Bo już mocno tęskniłem za parafię, za Wami, a jednocześnie mogę pokazać im, skąd to Bóg mnie wyciągnął, aby tam służyć. Także serce mam pokrojone na 10 kawałków. Nie wiem z tego, co zrozumiem, ale jest coś, co przerasta moje możliwości. Jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu, też mogę w tym uczestniczyć i jakoś tym braciom pomóc. Pan z Wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała Jego słów. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posłów, a stanąwszy przy nim, rzekł: Panie, czy Ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy osługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. Maria ubrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Mam nadzieję, że Pan Bóg nam pomoże. Bo ze zmęczenia i z tego wszystkiego może być trochę trudno. Bo możemy powiedzieć, że mam dzisiaj niezwykłą liturgię słowa w Eucharystii, która mówi o sprawach, o których rzadko kiedy mówimy. Może Pan Bóg nam pomoże trochę się zacinać nad rzeczami związanymi z naszą tradycją, z naszą tożsamością chrześcijańską, która zanika w naszych czasach. Zanika z powodu grzechu, zanika z powodu odejścia od Chrystusa. Dzisiaj, bracia i siostry, też otrzymujemy pewną obietnicę, ale idziemy po części. Dzisiaj przywitaliśmy pielgrzymów, ubogich z drugiej strony świata, którzy zamiast używać ogromną kwotę w pieniędzy, aby polepszyć sobie dobrobyt, upewnić sobie lepszych warunków do życia, wolą iść i być gościem i szukać Chrystusa wśród Europejczyków w bogatym kontynencie. Tylko że praojciec naszej wiary, Abraham, też był pielgrzymem. Nie miał pałac, mieszkał w namiotach i był człowiekiem bankrutem, bo nie miał żony, bo nie miał syna. Nie miał nikogo, kto będzie kontynuował jego życie. Nie miał nadziei. Ale Pan Bóg w tej kruchości spotyka się z nim i daje mu pewną obietnicę. Zostaw swoje bezpieczeństwo, a ja Cię znajdę w Twojej drodze i obdarowuję Cię synem. I kiedy Abraham zaczyna wątpić w tym wszystkim, w pewnym dniu upalnym przychodzą trzej aniołowie, Bóg sam, poprzez tych gości
I Abraham, skoro był człowiekiem wiary, człowiekiem, który był zaprzyjaźniony z Bogiem, umiał rozpoznać Boga i przyjął go do swojego domu. Abraham pokochał Boga. Zrobił dla niego wszystko, co najlepsze było. Objawił, wyrażał, że w swoim sercu wzrastała miłość, wdzięczność do Boga, który wchodził w bezsensu jego życia i dał mu obietnicę. I on usłyszał od Pana za rok, o tej samej porze, jak tu powrócę, będziesz miał syna. Abraham jest słowo, które mówi, jak ma wyglądać Twoje życie. Możesz mieć dużo, mało, albo bardzo mało, albo mieszkać nawet w barakach nad ściekami, tak jak niektórzy z tych braci, którzy wchodzili tutaj między nami. Jesteśmy wszyscy podejrzewani. I wszyscy potrzebujemy sensu w naszym istnieniu, a sens to jest miłość. Życie, które się nie kończy, życie wieczne. Nasze dzieci są obrazem tego życia, które się nie kończy. My idziemy do domu Ojca odpocząć, a nasze dzieci będą żyli za nami tutaj. Będą utrwalili tutaj nasze życie. I tak nasze życie się nie kończy. Ale kiedy to życie tutaj się kończy, będziemy żyli w domu Ojca. Ja Cię powiem. Pan Bóg chce przychodzić do Twojego domu. Jeżeli Ty jesteś człowiekiem wiary, jeżeli Ty szukasz relacji z Bogiem, wiecie, że w moim seminarium ja nie nakładam nacisk, oczywiście, że muszę zaliczyć wszystkie egzaminy, ale nie nastawiam nacisk na teologię ani na filozofię, ale nakładam nacisk, aby moich seminarzystów mieli relację z Chrystusem, aby ich serce należało do Chrystusa. I serce chrześcijanina, jeżeli chce być szczęśliwy, musi należeć do Chrystusa. Najpierw do Chrystusa, a potem do żony, a potem do męża, a potem jeszcze do dzieci, a potem do przyjaciół, a potem do wrogów. Ale na pierwszym miejscu w naszym sercu musi być Chrystus. Kiedy w moim sercu na pierwszym miejscu nie jest Chrystus, doświadczam piekła, bez sensu życia. Czuję brak miłości, czuję niepokój. Jestem niespokojny, jestem głodny, robię głupoty. Kiedy Chrystus jest w moim sercu, odpoczywam. Nawet w Belem, nawet wśród ścielani odpoczywam. Dzisiaj poprzez to słowo otrzymasz tej obietnicy, że w Twojej niepłodności, w Twoich lękach, w Twoich cierpieniach chce zaproponować Bóg. Bóg chce Cię dać nowe życie. To jest doświadczenie Kościoła. Dziewica Maria przyjęła to Słowo Boga, które w niej stało się ciałem, stało się nowym życiem. I dziewica Maria rodziła to nowe życie dla świata. To jest życie chrześcijanina. Przyjmujesz obietnicę z wiarą, w Tobie pocznie się Chrystus. I za rok, czyli bardzo niedługo, zobaczysz owoc. A owoc to jest Chrystus żyjąc w Tobie. Chrystus, który Cię nauczy kochać, przebaczać, służyć, obdarzyć miłością, życzliwością innych ludzi. I potem to się objawia też w sposobie, jaki żyjemy. Chrześcijanie zawsze byli gościnni. Byli gościnni nawet dla swoich wrogów. Czytajcie historię Kościoła. Jak chrześcijaństwo nawróciło Europę? Poprzez miłość. Poprzez męczeństwo, poprzez dawanie swojego życia. Gościnność znika ze świata. Ludzie żyją w lęku. Zbudują sobie takie społeczeństwa, gdzie drugi człowiek nie ma szansy wejść do nas. Ja żyję w takim mieście, gdzie nie istnieje gościnność. Można powiedzieć, że między nami, którzy się znamy, między chrześcijanami, a ludzie żyją w lęku. Wszystkie domy, są wszystkie zaklatkowane. Nie znajdzie się ani jeden otwarty utwór. Wszyscy żyją w lęku, bo drugi wchodzi, aby zabić, aby zabrać to, co innego. Jeżeli we mnie jest Chrystus i nie boję się śmierci, mówię trochę obrazowo, nie muszę się zaklatkować, ale mogę oddać moje życie. Jest ciekawe, że kiedy zostaliśmy posłani po dwóch na misję, zostaliśmy posłani do różnych krajów i kiedy wracamy, zmieniali swoje doświadczenie. Już Wam to opowiadałem. Kościół nas wysyłał po dwóch i idziemy głosić Jezusa Chrystusa przez wylosowanie, gdzie nam się trafi. I nasze doświadczenie jest takie, że im bogatszy kraj,
tym mniejsza gościnność. Moi bracia, którzy byli w najbogatszych krajach Europy, musieli zjeść ze śmietnika. 10-15 dni jedząc ze śmieci. Dlatego, że drugi człowiek nie ma prawa do mnie. Nie ufa, nie wierzy. Tutaj w Polsce było inaczej. Tutaj jeszcze się spotkało gościnność. Ale wiecie, może my już jesteśmy tak zajęci sobą. Już jesteśmy tak zajęci budowaniem tego życia wiecznego tutaj na ziemi, ten dobrobit i to bezpieczeństwo, że drugi człowiek jest intruzem. Jest bardzo łatwo wychodząc z kościoła rzucić tam monetkę dla biednego. Ale rzeczywiście służyć Chrystusa w tym człowieku. Znaleźć rozwiązania dla niego. Spróbować zmieniać jego sytuację. To już wymaga więcej poświęcenia. W Ewangelii mamy kolejnego gościa. Jezus Chrystus przychodzi w gościnie do kobiety. Jezus Chrystus, arcykapłan, przychodzi do niewiasty. Dlaczego może przychodzić do niewiasty? On jest czysty. W jego sercu nie ma dwuznaczności. W dzisiejszych światach, w miarę jak my stajemy się niewolnikami siebie samych i my konsumujemy siebie nawzajem, drugi człowiek nie jest darem dla mnie, ale ja muszę konsumować drugi człowiek. Ja muszę drugiego człowieka poświęcić dla mojego egoizmu. Dlatego znika dziewictwo. Znika bezinteresowna przyjaźń. Każdy zajęty sobą. Kiedy dwojga ludzie się spotkają, już są tak zgłodniały z tej miłości, że pożerają siebie nawzajem. To nie jest przyjaźń. Więc ja czuję, że dzisiaj liturgia dotyka dwa punkty bardzo cenne w naszej tożsamości. Gościnność, być otwarty dla drugiego człowieka. Zawsze zadawać sobie to pytanie, czy ja nie mogę służyć Chrystusa w osobie tego człowieka, który potrzebuje. Z roztropnością, z rozeznaniem wolności, nic z powodu prawa, ale miłość do Chrystusa, która nie wytrzyma, będzie zamknięta wewnątrz mojego serca. Ja muszę kochać. Mówi święty Paweł, caritas Christi urbiet nos. Miłość Chrystusa przylega nas, byśmy nie żyli już dla siebie. Bo można głosić dużo Słowo Boże i nie mieć serca dla drugiego człowieka. Im bardziej człowiek jest daleko od Boga, im bardziej jest poraniony, tym mniej ma serca. Ty dzwonisz na infolinii. Już można doświadczyć, czy masz do czynienia z człowiekiem, który ma miłości, czy z człowiekiem, który chce po prostu Ciebie skasować. Czy człowiek rzeczywiście służy Tobie, czy on tylko po prostu Cię skreśla. W każdym porządku. Chrześcijanie zmienili świat, bo byli inni, bo kochali naprawdę, bo ich życie było posługą. Ale kiedy człowiek zaczyna służyć siebie samego, staje się niewolnikiem swojego egoizmu i zaczyna żyć i doświadczyć tą samotność, śmierci swojego bytu. Odłącząc się od Chrystusa, nie ma siły kochać nikogo, nawet siebie samego. Przychodzi Jezus do tych sióstr, Marta i Maria. Maria jest zakochana w Chrystusie, w Jego Słowie, w sensie duchowym tego zakochania. Siada u stóp Jego. Jaki jest sens mszy, bracia i siostry? Zostawimy nasz świat. Zostawimy to, co jest najlepsze. I przychodzimy siadać u stóp Jezusa z nadzieją, że On przemawia przez ochry na życie. Ale mamy głód słuchania Jego słów. I Marta, która jest też przyjaciółką Jezusa, nie przeszkadza Ci, że ci ludzie siedzą tutaj bezczynnie. Jest tyle do zrobienia na świecie. Tyle spraw zostawiamy w swoim domu. Twoje życie ma tyle do uporządkowania. Nie uporządkujesz nigdy. Bo człowiek ciągle musi się schować za mnóstwo rzeczy. Mówi święty Paweł, bardzo zajęci w czynieniu nic. Możemy być tacy zajęci, robią rzeczy niepotrzebne. Szczególnie teraz, że mamy te swoje zabawki elektroniczne, nasze telefoniki, nasze tableciki, nasze komputerki, nasze telewizorki i nasze gadżetów. Jesteśmy sługami. Same ładowanie wszystkich tych gadżetów już zajmuje znaczną część naszego życia. Kiedy Chrystus jest zawsze gotowy i zawsze czeka. Marto, Marto, nie masz pokoju, dręczysz się, szukasz, jesteś głodna, nie możesz się nasycić. Twoja siostra zna
razu, gdzie jest sens. Nie zabiorę mi tego. Jeżeli Ty naprawdę szukasz Chrystusa z pokorą i szukasz tak długo, aż On przyjdzie do Ciebie, to też patrz na Twoją pokorę. Przychodzi pewien moment, kiedy On się naprawdę udziela Tobie i wtedy już nie stracisz Go. Ale problem jest to, mówi świętego Maria Fiadejna, że my mamy zawsze resztki dla Boga. Reszta naszego czasu. Resztę naszych energii. Zaczynamy się modlić, kiedy już jedno oko już poszedł spać. Po tym, jak załatwiliśmy wszystkie sprawy, bardzo często jesteśmy zajęci afektami. Bierzemy nasz telefon i jednemu wysłamy łapkę, drugiemu buźki, trzeciemu kwiatuszki, czwartemu nie wiadomo co jeszcze. I co mamy z tego? Rodzą się tutaj prawdziwe przyjaźnie. Są to przyjaźnie naprawdę zaangażowane, gdzie jesteś gotowy cierpieć dla drugiego, aby drugi nie cierpiał. Ja czytałem dzisiaj między zajęciami z Brazylijczykami homilię kaznodzieja papieskiego, który mówił o prawdziwej przyjaźni. Mówi, prawdziwej przyjaźni dzisiaj znika z naszych ulic. Bardzo często to są smutki w czynieniu złego. Zbratamy się, aby grzeszyć. Z bratami, aby mówić źle przeciwko drugiemu, aby grzeszyć nieczystością, aby wpadać w alienację. Ale taka przyjaźń, która pochodzi od serca Jezusa Chrystusa, który jest jedna dusza żyjąca w dwóch ciałach. Tego już nie widać. Przyjaźń bezinteresowna. Przyjaźń, która pamięta o drugim człowieku. Przyjaźń, która nie chce niczego ukradać dla siebie. Przyjaźń, która chce siebie udzielić. Przyjaźń, która nie pozwala Ci czynić coś, co będzie krzywdził Ci ranił Twojego przyjaciela. Przyjaźń, która nie brudzi, która nie manipuluje, która nie gwałci, która nie oddala od Boga. Gdzie znajdziemy taką przyjaźń? Pan Bóg jest kochany. On nam daje przyjaźń. Całe Pismo Święte jest pełne świadectwem przyjaźni. Przyjaźń rodzi się z lojalności. A lojalność rodzi się z miłości. A miłość rodzi się z Boga. Poznałeś Boga? Kochasz. Kochasz? Jesteś wierny. Jesteś wierny, nie zabijesz. Służysz. I co się stanie, kiedy przyjaciel grzeszy? Przebaczysz. A co się stanie, kiedy przyjaciel zgrzeszy przeciwko Tobie? Cierpisz i przebaczysz. A co się stanie, kiedy przyjaciel takie zgrzeszy, że po prostu wydaje Ci się, że grunt ucieka pod Twoimi nogami? Przebaczysz. Bo tak Cię traktuje Twój jedyny, prawdziwy, nieśmiertelny przyjaciel, jak jest Chrystus. On jest przyjacielem. Od Niego się nauczymy przyjaźni. Oparte o relacje z Nim są nasze prawdziwe, szlachetne relacje. Świat jest zgłodniały prawdziwych przyjaciół. Ludzi, którzy dochowują sobie wierności. Mówi ten kaznodzieja papieski. Jak możemy odkryć, kim są nasi prawdziwi przyjaciele? Tym, którzy nie mają odwagi mówić wszystko, co mamy złego w sobie. Tym, z którymi dzielimy ciężar bycia człowiekiem. Nie tych, którzy znają nas z dobrej strony. Tych, którzy znają nas z naszej złej strony i nie gorszą się nami, tak jak Chrystus nie gorszy się nami. Masz jeden fakt wyjątkowy, gorzki w Twoim życiu, tajemnicę, którą objawiłeś jednemu człowiekowi, to najprawdopodobniej ten jest Twój największy przyjaciel. Masz takiego człowieka, z którym już jadłeś razem worek soli. Przeszliście razem przez piekło i dalej kochacie się. Niezależnie od ilości pieniędzy, jak się mówi, koniec pieniędzy, koniec przyjaciół. Niezależnie od zdrowia, od korzyści, po prostu potrzebę bycia razem z służeniem drugiemu człowiekowi. Dochowania mu wierności, pomagania mu w jego życiu. To wszystko rodzi się z Chrystusem. To wszystko jest związane z chrześcijaństwem. Może was zamęczę, ale nie wiem wy. Ja teraz kiedy cierpię z powodu samotności, bo tutaj zostawiłem wszystkie moje przyjaciele. Ja widzę, jakie są cenne prawdziwe przyjaciele, które akceptują
da się nie zrobić, ale wiem, że jak muszę do kogoś ust otworzyć, wiem, że mogę dzwonić. Dobrze, przepraszam Was, ale pomyślmy, czy nie za łatwo nie oddaliśmy te skarby, które są cechami, takimi mamy się stać. Chrystus był gościnny. Chrystus zawsze przyjmował biednych, grzeszników, tych, którzy wszyscy odrzucili. On przyjmował. Ten, który ma Chrystusa w sobie, jest otwarty, przyjmuje, jest przyjacielski, jest lojalny, jest wierny. Módlmy się w tej Eucharystii, by Pan Bóg przewracał nam te wszystkie